туж сюлмысьтым ӟечкыламе потэ, шор тыр монэн асьме удмурт калыклэн кунлыкенызы. Вот. Именно удмурт калыклы со кунлык сётэмын вал. Ну и валамон ини, весь вань калыклы, кудӥз, шуом, асьмемын татын ӵош улэ. Вот. Бадӟымесь азинсконъёс мед луозы улонамы, азьланяз но тазалыко улыны кулэ. Ну, таӵе, наверно, шуг-секыт висёнъёс кошкозы дыр ай, вормозы дыр асьме калыксэ, одно ик вормоз асьме, кызьы шуод, врачъёсмы, учёнойёсмы утчало, шедьтозы амал, и азьланяз выльысь йырмес вуэ ӝутса вамыштом, мон озьы малпасько. Тау бадӟым праздникен.